Entonces aquí lo que vamos a hacer es pintar el techo, ya lo masillamos, imperfecciones que tenía, quitamos los ojos de buey, alineamos la manguera LED, aquí pusimos estos paneles, pusimos los aire acondicionados y vamos a armar un mueble. Este es el mueble, vamos a armarlo, es un mueble de televisor flotante, pero el televisor cuando llegue lo pondremos en el muro. Vamos a poner también esta lámpara de aquí, después que pintamos el techo, esta de aquí. Aquí vamos a poner una campana para ponerle un ducto de salida de aire caliente. Vamos a subir este mueble y déjenme mostrarle también qué más vamos a hacer. Lo mismo, vamos a pintar el chirrón aquí y luego a poner las luces ojos de buey, son esas que están ahí. Vamos a poner esa lámpara en la sala, estaba en el centro, luego se la mostramos cuando lo estamos instalando. También protegido con shoot. Vamos a terminar algunas decoraciones. Aquí, instalaciones eléctricas. Vamos a instalar los accesorios, blower. Este es un apartamento de Airbnb para rentarlo. Esta lavadora llegó nueva. Los distribuidores, ¿verdad?, lo van a instalar. Así que manos a la obra. Aquí se eliminaron unas luces colgantes que habían y se selló. No pudimos grabar el proceso del sellado, pero era sencillo, simplemente recoger los cables hacia atrás y vacilar con masilla chirrón.
lámpara para ponerla y luego podemos